Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 5. Di kay agagom iti kwarta, mapneg kayo kuman iti adda kada kayo. Takino na ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Imbagpay kan katalya, nasaliwanwan ti panagbiagyo. Pag kunaamat, Wan tamakita mo tabak nang kayo. Nagdakkel ti balayo. Kita man dagiti alahas mo. Puro balitok. Agsusukat pa'y dagiti alahas mo. regalo kanyak nila kay ko dagitoy. Naswerte ang anak ni asawa kin ni Ramon. Maitid na amin nakasapula. Anya nga iti trabaho nila kay mo. Basta ko na naman ngaglakla ko da. Adda kanubos na. Kitno adda malako da adakkel. Dakkel mati porsyento da. Anya nga iti laklako da. Kumpurmi ka no saan adaga, balay, wano luglugan. Awan lang at ati bakante, tay sarrak ko nila kay ko. O sige, tadamagak to kin ni Ramon, no adda bakante. Umapalak ka talaga kanitalya lakay. Anya mo ti apalam kan kwa na aya, bakit? Nakabakbak nang da. Nagado ti balitok nga alahas na. Idinto asyak, uray may sa balitok nga alahas ko katawan. Anya kalakit din aya, bakit? Saan mo nga apalan ni Talya? Imbag kadakwada tamaya ti trabaho nila kay na. Siyak ngay, manula ang ti sweldok. Umanay laang agpay kada tayo. San abale nga uray awan balitok nga alahas mo? Basta tinapatag, adda ka nun tayo. Imbag pa'y kanira mong tada diskarte na itibiyag. Sika ngay, mapnagkalatan iti sang kabasit asweldo. Adday ta kaman ako nakon. Uray kastoy lang ti kasasaad tayo, saan na tayo matabaybay anti Diyos. Apay, napadasa mon ay tinagbisin. Wen ngam kayat ko kumamat ti dakkel abalay, ken kayat ko mati ado nga alahas. Bakit? Mapnak ka kuman, no anya ti addakan ka. Saan anasaya at ti kastang aramid mo? Managapal ka. Masapol nga da kumamat sideline mo tapno mapadasan tayo mati nasaliwanwan abiyang. Anya kumamat a sideline ngay. Kadiskarte mo tan Sika ti lalaki. Iso sika ti rumbang nga agpanuno ti pagsayaatan ti pamilyam. Ay, nagalas ti aramid mo, sika, Carla. Apay man ang tatang. Kasa daw. Ariglay duron mo ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. Adda aya imbagak nga agaramid iti saan anasayaat. Awan nga agpaysaw. Ngam itikas di panagsasaom. Mapilitan ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. No kasta ti ibagbagam. Adakin ko no agaramid iti saan anasayaat. Basta siyak, awan imbagak nga agaramid iti saan anasayaat, tatang. Anya pay laang ngamin ay ati sa pulam. Kat mangmangan kamat iti mamitlo iti agmalam. Pasaray agkilaban kapay. Basta, dakkel abalay ti kayat ko, ken ado nga alahas. Ay, ananwam ngay kumati alahas. Mga no isupay ti pakatayam. Apay kumamat apakatayak ngay, tatang? Na, kat no adda ngay nang hold up ken kaditadalan. Sadagan to pinatay. Anyamat day tang ay bagbagayon, tatang. Dinabayag kuman hold up ni Talya. Ay na, pasensya kan Carla. Ngam ko na ti asawa. Awan ka nun ti bakante iti trabaho na. Kasta ka di. Sayang mat nga rod Saan da ka no abasta agpastraklatan iti kadwada. Istrikto ka no ti boss da. Kasta gayam. Iso pasensya ka na. Okay laang Talya. Anya ngay nga rod. Apay anak ka mulungleng kamot ditan, Ador. Darasam kit diti mangan. Tani, agtrabaho tayo manan. Anya aya ti pampanunutam. Pampanunutag laang dagiti imbagbaga ti asawak. Apay aya. Anya ti imbagbaga ti asawam.
kurangan na nga ron ti sweldok. Saan lang nga iso ti misis, apakurangan na ti sweldo ti asawa na. Anya nga ti maaramidan tayo. Kat marigriga tayo nga rod, anayanak. Agpampanunutak nga ron, noan niya ti mabalin apag sideline nan. Ay, kaasi ka laeng no agbero ka pa iti sideline mo. Awanan inanam no kasta. Kaya't ko lang mat nga ipaayan iti ginawa ti asawak. Apay, agbisin kayon aya? Saan mat? Ngam adu dagiti kayat na agatangan, asaan na amagatang. Umapal iti kaarubam eh. Daytan ati rigat na. No ti asawa kat saan amapnak iti addaken kwa na. Saan matakas jay ti asawak idi? Ngam manipod na amuna ni Talia. Nagbalin mo tan ama nagapal. Ibagam ken kwa na amapnak kuman no anya ti adda. Tinapatag saan tayo ngagsaksakit. Day tamat nga ron ti ibagbagak kan kwa na. Bayam, makasapol tanto lata itinapintas a pag-applyan ta. Tapno matungpal ti arapaap ta, amapan abroad. Sapay la kuma, gayam. Si kamat gayam ti masabat ko, Talia. Sa dinong ay ti papanam. Mapanak maki-birthday. Adda nangawis kanya kagayam ko. Nagpintas ka ni ti day ta akawis mo? Karkaro a pimintas ka ti day ta akawis mo? Siyempre mata, gaputan na laing nga agpili ti asawak iti maibagay kanyak akawas. No kasta, ti asawam tinangpili iti day ta akawas? Wen, gaputa ti kayat ti asawak, napintasak akanayon. Aglalo no sumango ak kadagiti katrabahuan kan gagayem na. Naragsak ti asawak, no idayaw dati kinapintas ko. Apahalan ka launay, Talia. Kaanok mat nga ta mapadasan ti kas iti mapadpadasam. Kasano mo ngamin, kat mapnaklatan nila kay mo iti basit asweldo. Iso nga awan maaramidam no saan nga aganos latan. Kasta kami mat idi, ngam na diskarte nila kay ko. Nakasapol iti mayat at trabaho na. Ti kunamat ngamin nila kay ko, rumbang ka no amapnekak no anya ti adda-kada kami. Tinapatag ka no kat saan kami ngagsaksakit. Kat no kasta ti sao nila kay mo, awan siguro ti arapaap na nga umasenso. Saan akaskin nila kay ko, nga karigatan na apinaasenso ti biyag ni. Day, anak ko, nagadumanan day tabilbilangam akwarta Nakalako ka naman ng daramon itilote nanang, iso adakkel ti porsyento da. Ay, kita man talaga ti biyagan niya. Asinsadon ti biyagyo. Dakkelan ti urnong mo iti bangkaw. Wen nga rod nanang, saan akas idi nga awan pulos maurnong ko. Takasano, umdas laeng apagkaan ti masapsapulan ni Ramon. Iso adi ka agbarbarayo, boy, anak ko. Agurnong ka, tasaan mo nga amo no agnanayon ti trabaho nila kay mo. Wen nanang, jakmat basta gastusan to'y it-itad ni Ramon. Kahit, napananmanan nga di asawam. Nagsublimanan iti trabaho na nanang. Manula nga aldaw nagtalinaod dito'y. Ang pimanaw manay. Katwan nanang, takasapulan da ka no iti trabaho da. Adakon, bakit? Anya ti insangpet mo amasida. Agluto ak iti pinakbat. Makasidsida ak iti pinakbat. Pinakban, ngawan manen sagpaw na. Ano san tayo pa'y ti agsida iti natang. Tawan pa'y sweldo. Sana balik? Dandanin ti sweldo may. Makauma mo't agsida iti natang. Mayat kidi tanasustansya tinatang. Wen nga mapurga tayo mo't iti puro aruot. Ala, bayam. Tayo to nagsweldo ak. Ilutuan ka iti paborito mga adobo ababoy. Nagimas tinluto ti asawam apakbait. Nga mapay asaan ka matanangan. Sa anak pa mabisin tatang. Mga anak to inton mabisina. Ti kunamkit day. Awan ganas mo amangan. Tasaan akar ni ti sidam. Hindi ka pa'y katagyaman. Tanalay nga agluto ti asawam. Uray simple ang amasida.
Kat nagimas ti panagluto na. Tay sukat nga ron ti trabaho na, ti agluto. No awan day taatalin to ti asawam. Di awan matpagsapulan na. Nagbasit mo ti sweldo na. Ay na, dakelen no ikumpara mi ti daduma. Ay saan ka lang amin kat amap-mapnag, iswakasta. Mapan kayo di maturugan. Aginawak pa'y, sakto mo't umunag iti kwarto mi. Malangaraw danak ko. Mangan ka pa'y nga umuna. Ramanamot ti inluto ti asawam. Tanaimas ti pan nakaluto na. Anak, saan manen ang nagawid ti asawam? Saan mo man lakaday nga awagan no sa dino ti ayan na? Nanang, saan akayat ti asawak ti madisturbo no aday ti trabaho na? Apay, saan kayo kadipay anairwam akanayon nga awan ti asawak? Ang anya talaga ti trabaho na. Apay asaan ang mabalin ang madisturbo? Anya kaditi problema yun, nanang. Tinapatag, tunggal agawid, at dadakkel agatad amaitad na. Day talatan, tinapatagkan ka? Aga pa kami laeng no adu ti damdamagakan ko na, nanang. Apay, agdwa-dwa kayo kadi iti asawa. No ti ilakla ko na daga, balay, wenno lugan. Apay nga rod, asaan ang mabalin ang makasao? Kas nakuna ko, nanang, saan akayat ti asawak no damagak adamag? Saan nga ta nga adamutin maikaniwas nga araramidan na? Awan mat siguro, nanang. Anya nga'y kumamat ti may kaniwas nga aramidan na. Ngay magtadakan, anak ko. Anda nabuyak ang damdamag iti TV. Anya day tadamag, tatang. Ni Ramon nga asawa ni Talya. Natiliw da ka dagiti grupo na. Hulda por damat gayam. Anya? Agpaiso ka di, tatang? Nalawag ang nabuyak. Nakitak ti ropa ni Ramon ni JTV. Natiliw da ka dagiti kakadwana. Tsak laim pagarot nga illegal mat gayam ti trabaho ni Ramon. Ay, kababain. Apapalak man langan ni Talya. Naggapumat gayam iti takaw ti kinabaknang da. Day tangarod kahit anak ko. Nasaysaya at matlatay simti a panagbiag. Ti importante, nadalaos ti pagsapulan. Imbaglakit din. Takunan ni Talya nga awan bakanti. Idi ibagak nga isarag ko kumaman ni Ador. Kay kayat kulangan nga uray basit ti sweldo ti asawa. Basta saan lakit di amabalon. Saan ka may babain. Imbang mat, tama ka amiris kaitan, balasang kaw. Kababain, nanang. Kaslawanan ropa ka sumango iti tao. Tamudan ti madingaramid ti asawa. Amuda nagtaod iti illegal dagiti kinabak ng mi. Ibagbagak tumat ngamin kan ka. Nga adda madingar aramidan ti asawam. Ang dinakmat ipangpangag. Kasano ka din naman kaya't apakibiyangak, nanang. Agtaltal na aglatanan, kaputadakkel ti mayaw awat na kanyak akwarta. Ay, kasano pa'y itanday ta, anak ko? Diyak mo, nanang. Ngam ti masigurado, makunong lakit di ti asawa. Kan maibabain matan ti pamilya tayo. Day tantukat ngamen, tasaan kayo amapnek iti adak kada kayo. Made, ti agagom iti kwarta, anak ko. Sorry, lakay. Taapay mat, bakit? Gapo ka dagiti na isaw-sawang ko iti kalabas. Inapapalak ti biyag ni Talya. Illegal mat gayam ti aramid ti asawa na. Ita, nakakulungan. Isu amay mayat matlaeng, ti agbyag anadalos ti pagsapulan, bakit? Ta sigurado asaan na tayo abaybay anti Diyos. Ket mapnak tayo kuma, iti adda kada tayo. Madi ti agagum iti kwarta, bakit? Taday tamot laeng ti pakaisag makam. Wan lakay, amok itan. Pasensya ka la kumakanya kun
Agaramid tayo iti nasayaat para iti pamilya tayo. Asaan kit di ati kinadakes tapno laeng maadaan tayo iti kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.